moulabadi rok teibo joprok tongkha Hindu lukurokno naikului joprokmani koktomani bisingtui saimankha joto pati mwng nugui phano siring ongjak Yunus habang joprobui ongyani bagwi tabuk Hindu rokni sini mwng shekna bagwi hwnkhe rwkha Bangladeshni lamao basawi salgathang gthangno hwnkhe rimani nukjakha khoroksa adokno satai klaio Kolkata Agartala tei Seven Sister jotono Bangladesh nawi khibinai hwnui hwnkhe rwkha Dhaka Baitul Masjidni bwskango basawino hwnkhe rwkha hwnui saimankha Hindu rok sanatani dharma yakarnani nangnai hwnui saka borok simi Bangladeshi hwnui sini mwng manai hwnui saka abo hai kok khnawi jotono waralai mungo kwlainani nangkha sana thangke laithanai 5 August Sheikh Hasina hapang baimani ulni simino Bangladeshni Hindu rokni sakao joprokmani teibo kwbang ongui thangkha laithanai talano kwbangma koksilchamung tubui dharma guru Chinmoy Krishna dasno romkha police tabuke tesa kwtalkhe Hindu rokno joprok tongkha yakar ke ongui tongkha mondirokbo iskonni logi kwbangma Hindu dharmoni mondirogobo joprokha tei hor phunangui rimani mangphulibo nukjakha Bureau Report kwrak